Aklong alam si neli social media along ke neli chipi pon-iklo. Athema pulotangte la APM patumi hetjong Angtong Ingti Kathar lapen alangli along penang an kecherapdun atum do, Robindro Rongpi lapen Saising Rongpi lapen abangke Sarsing Engleng. Alanglitum kadokave chelangpet pensi atumi party kimi alanglitum amahang pathek ponlo, dak Karbi Anglong district angkang along. Lasi labangso party alanglitum amahang kepathek pon lake Karbi akhei aphan isi kemesen angthek kali lake. Athe alanglitum lapuhai a-movement abangke ilitum kedamtang an tame ilitum theklongbomlo Karbi Anglong along. Ha JACAS ahut pen ilitum thek ponlonglo. Lasi halabangso ahut angtar ilitum theklonglo, ilitum la department do-an, ilitum office ahem me kekai, government a-property me kekai, lapen penang an ilitum thek ponlonglo, ilitum Karbi Anglong a-property, ilitum transport department along, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council isi transport a-bus do, laheihui a-bus an tame me kekai, lapen ke monit apran kedam tame ilitum thek ponlonglo. Lasi halahai kachesong abangke heno pu aphan le neli kipudam kali, bonsitame non lahai a-leadership atum lapuson a-movement kejapon alanglitum isi nat ilitum Karbi arat aphan isi keplengdam lapen kechokdam lapuson ave. Lasi neli ahin pen abangke jatejen alanglitum lahai a-movement isi kachesong a-platform alangtum kapaklang tabret lapen ove kimi atum aphan alanglitum ihin toitoi, ihin toitoi kadokave la thangbak be kachesong henat alanglitum kejapon thabret abangke heno pu abangsi neli ahin pen abangke hok pon thibi. Ke neli ahok alam rat atum aphan than nangkokji, atheke alanglitum aphan ahokpet kachesong abang pubon pusi ke-ongdung ove kimi atum ke alanglitum aphan pinlang. Sitame alanglitum abangke kosonlo ma pu ke methang amethang ahem asor atum abangke alanglitum isi a-post pen, isi a-rank along pen alanglitum promotion damsi alanglitum non akethe a-rank ilitum neli mo pen ladak social media along pen neli isi ketok pon do, ladak Nirupama Baideo, ilitum jok ta chini, alangli ke inut council along inut chokamar, non alangli deputy secretary, alangli additional secretary ase alangli non dobom. Sitame alanglitum lapu amethang abangke kachesong amen pen ove kimi atum aphan kapamanghu, ove kimi atum aphan akaprek atovar kejaponji aphan party do-an along ta alangli chomatdetsi kedamtang MLA election sitame alangli ke Howraghat ILA pen ta alangli ke thurdunlang. Si alangli kerem par-e prat kadokave ta ilitum theklonglo, alangli vote kelong, pa ko-an ne neli ahisap ta neli cho-endun ta ingtungte. Sitame non abangke alanglitum labangso period damdet pen aphi isi Karbi atum along le isi botor abo do, dei, botor abo ke pipilo, ilitum voso bipo ta kelanglo, thong kangku ta kelanglo. Si alanglitum ke election apor ahut alanglitum ke ase angtong chepadopo, election apor ahut alanglitum ke inut banghini monit pangrumpo, election apor ahut inut banghini ove kimi atum aphan churung chojarpo. Lapuson loksi ilitum aningkanvang lapen aphongtin a-election sitame alanglitum aphan lapusonsi election apor ahut alanglitum aphan ilitum thekponlonglo. Lalo. Lapen ako Saising Rongpi alam aputhak lasonlo, same lo alangtum abangke. Theke ilitum India along ke isi democratic country pinak apotsi alanglitum party amahang pathekji pusita papathek nang. Sitame ahokpet abangke alanglitum keklem kedam along abang ove kimi atum abang manghudun nangne pusi neli kejasemet abangke pudi. Alanglitum lahaihui kachesong ahong klam alanglitum amahang pathek ta pen ove kimi atum aphan kaporhi henat kapatikuk lapen hem monit atum ke isi life a-period ilitum thipi. Dei, ilitum apor ahutsi ilitum kacharli chepatangdun thek nangji, apor ahutsi ilitum boche sonse ahin anat, apor ahin asi ilitum hem ri chepangcho ahin anat, apor ahin asi ilitum ipiso osomar kechelang ahin anat, ilitum isi arpu kethedun do. Sitame non abangke lahaihui ilitum kachesong ahong klam ilitum aphan nangpaklangpo, ilitum ove kimi atum ahokpet keklem kedam a-leader atum along abang ilitum cherapdundesi kachesong amen pen ilitum dharna kedo lapen protest lapen ke kaprek kaprek ilitum lahai andolon keklem prap lapuson ilitum thekponlonglo kedamtang kopoan arni. Lason thakthaksi neli methang amas tame kedamtang ningkan 78 la regional political party APHLC along kedodun pensi neli methang tame neli chechinilo. Atheke haladak lapuan aningkan apor padamdundet pen aphi neli kai along kopisi neli akonosto nangdoma lapen neli hem neli rit lapen osomar atum aphan a-future aphan kopisi akaluksan doma neli methangsi neli chechinilo. Lasi non kethurmi ove atum aphan nanglitum khei apharman aphan chetengne detnoi pu aphan kali, longri longpat apharman aphan chetengne detnoi pule neli labangso non social media platform pen neli nangtum aphan kapachini kali. Sitame La kachesong amen pen thangbak be ebeng an dampo, alanglitum aphi nangcherujui titi a-leader atum along ke nanglitum alanglitum along dunderi pusi neli nangpu nangtum aphan. Alangli le kerung ke kali. Sitame rat atum alangliphan inut kachesong anokbe lapen ke ove kimi angbong inut ingtangkring asong japo pu alangliphan kehok pen ajoine si rat atum kanghon kangjinso pensi alangli keso ephong alangli Dimapur Hospital, Faith Hospital along meyong meyang ho neli ning abang ke neli asap chetengdetlo, neli methang amat ta neli non youth along APHLC along klembom abangphu Bidya Sing Terang dolang, alangli pensi neli alangli keso tame kelangdun do. Si halabangso ahut Angtong, Angtong, Angtong pu. Angtong Ingti Kathar pulo tangte Karbi Anglong adak alangliphan monit atum kachinghondunde, kerapdunde puke baduta avelo. Alangliphan morally support, financially support, alangli sodetdun-edet ahut sitame alangliphan se kechelang atangka pen danglok sitame rat atum si alangliphan piponlo. Ta pini ilitum patumi hetjong alangli party kimi paklang pen rat atum a-comments alangliphan theklonglo ke. Alangliphan kechoro inut bak do ma nanglitum langponnon. A-news channel tin along sitame alanglitum patumi labangso party kimi ke-form amahang kepatheklong Angtong Ingti Kathar aphan komane kechoro abang do ma? Choro abang ave. Athema pulo tangte alangli aning kamatha, ahokpet, a-ot adur rat atum alangliphan chinilo. Alangli party dobom ahut ne pen ajoine jongsi kopilo ne ladak regional political party hini kethom dokokji pulo tangte lake neliphan nangpunot pusi pudi alangli abang he. Lake ke laso lapuson ke pacheman longlelo lapen man longlelo pusi alangli pu. Sitame non abang ke alangli methang amatsi chief convener lo, non alangli atumi labangso APM amahang kepathek. Alanglitum kesengpon APM, Autonomous People Movement pu alanglitum amahang kepathekpon pen mamasi rat atum alangliphan ingthokrilo. Lake ilitum social media hongjai pensi ilitum theklonglo. Non abang ke alangli keklem kedam along badu sitame alangliphan appreciate dun abang avelo, alangliphan morally support alangliphan pidun abang avelo, lapen abang ke alangli keso kesung ahut pusitame monit atum alangliphan tangka maha pen sitame alangliphan se kechelangji aphan sitame ba alangli akenangji ason an sitame rat atum non abang ke pidun abang avedetpo lapen pidun abang avelo lapen pidun nangnelo pusi neli nanglitum aphan labangso social media hongjai pen nanglitum aphan pachini.